मिटमांग लेहौब काबो बेली खुसेम की नोंगलै नुंसित हुंग्रे अईगी इंखोल हौरंब जुको लिली नोंगालकपद मीगी इंखोल सालमले नमखै ngakliba more machet khusem gi malem nikpad kin thakre kapli ima nangdi hikna hikna naga taba mafam sing yotcha bi ne yot kum sing sinkre kuki taba mafam sing chuhi ga chini ga oikhre maitai pangalna ising ga thau go oikhre mitop miran chana iramdamda kakjeng na chuhi da lukre kapli ima nangdi hikna Tanggal kaithen dagi tanggal general Bihar da mayhum hongkre pauna kaithel dagi pauna bajawarsi Punjabi malwari onkre Bir Tikendrajit ki Sahid Minar romance to from oyori thauna phawa haipau jadonang kaisampat da electricity office sangori Narasinghai gi thangsang gi mamang dagi traffic police na tara chapi mulhori luching bani hairam bai irabat bullet workshop sangori kapli manangdi hikna ima kaithel lairembi kaithel tekpad nansinkhre nongmai bom maraktagi khoiramban samu chenkhre ningthau bagi chandra makhong paihore namduna munkhiba nambul turen namthiba manamtana thankre ising lairembi mahaksu leithung leiman oikhre kapli ma